Wel Gwyn, Jeno, mae hwn yn llecyn bach lyflu, yn dwi? Ie, Pam tra Llansteffan? Mae'n jyst yn braf, mae'n cyd braf i ddod i gerdded, gwrdd castell yma. Felly, chi'n byw, wedi bod yn byw yn Gaerdydd, pam setlo nôl yn Gyfyrddin de? Ond credu, doi o'r, wel, dim o'r ardal yma'n benodol, ond o Ceredigion a Sigar yn ni, meddwl, dwi'n mynd eisiau cael tyfu teulu yn Gaerdydd. Ie, dwi'n rhy bell o Aberystwyth a mae teulu ti fan hyn so just yn neud sens. Gysdi swydd, so oedd e just bach fel meant to be, really. Beth ydych chi'n drych ymlaen i wneud gyntaf de? Unwaith chi wedi setlo yn llawn. Sa'n fawr? Peint yn cwrw. Peint yn cwrw siŵr o fod. Beth oedd y dynfa, beth oedd yr awch nath hala chi fynd, ni moyn symud nôl i ardal arfer? Credu lot o, pan ti'n gynnar yn dy arddegau a mae Gaerdydd yn lle diniadol i fynd a lot yn mynd mlaen. So, unwaith ti'n mynd yn hun, mae sort of bob second yn traffic dim ond ddieniadol a... Ie, bob chance o'n i'n cael, o'n i'n dod nôl, basically, trio gwario fe, neud pethau ni'n licio wneud. A wrth i chi edrych am troi hi ti ar gorllewin, oedd cymorth Llwyddo'n lleol yn helpu chi? Oedd yn sicr, yn gweld bod cosau gyfreithiol a symud ti yn astronomical rili. Yr arian na wedi bod yn fydd i ni o ran cosau gyfreithiol ac yn y blaen. Ie, ni wedi bod yn ffodus iawn i allu gallu ffodus yn mynd nôl, ond help mawr o Llwyddo'n lleol, so... Diolch yn fawr.